Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov tub ntxhais hluas tsis hais cov loj cov laus me nyuam yaus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav tau nrog Kab Txwv Laus sib tham txog ntawm txoj kev uas luag ntxhwb ntxhi. Kuv yuav nug txog ntawm Kab Txwv Laus kom nws luag thiab tseem yuav nug tshaj qhov no ntxiv tab sis nws yuav phaj tau pais na. Phaj no ces nrog kuv mloog txog txij no xwb na. Kab Txwv Laus, kuv muaj ib yam nrog koj tham. Kuv tsis kam vim kuv tsis khoom na. Koj kuj khoom kuv kuj tsis khoom. Cas xav tham ho tsis hu ntxov? Vim tseem kov xov tooj Facebook. Yog li tsum tsis txhob hu tuaj. Kuv kawg quaj yuav tsis tau tham. Pheej xav tham dab tsi ua luaj? Tham kev xuaj, kev qias, kev plees. Kuv yuav lees koj tej lus ne. Me me, tham daws kev nco. Nws puas yog li koj hais mas? Hais ncaj qha thiab hais tiag tiag. Es ntawd koj lub siab xav tham dab tsi? Ntxhi rau kuv pom yog. Koj yuav kom kuv luag li cas? Ntxhi mas koj lub me qhov. Koj yuav kom los yog yuav xuas? Yuav ua li qhov koj xav. Koj ho npam kom kuv ntxhi qhov. Vim xav pom koj luag li cas? Kuv xav mas, tsam ho tsis yog. Koj puas kom kuv ua ua ntej? Kuv ok, yog koj xub pib. Tau ntsia tsis txhob ntshai. Kuv tsis ntshai, kuv haj yam ntshai. Yog li ntawd mas npaj pom nawb mog. Kuv npaj tos koj ntev lawm na. Li no xwb ne. Li ko yooj yim ua luaj. Koj puas tuaj yeem ua kuv pom? Koj yuav kom kuv luag li koj? Loj loj, ntxhi kom dav dav. Li tas cas koj tsis ntxhi? Luag ntxhi qhia koj xwb ne. Koj kuj ntse kawg nkaus li. Koj pom tseem yog sim koj. No, npaj siab saib kuv. Ok mus, kuv tos saib lawm. Txhob rawm kuv no. Koj li no tseem tshuav dab tsi? Ua tsis phim thaum koj txhob luag. Tsis ua kom koj phiv vav. Ib las vav cauv yus xav mawm. Ua li los mas kav tsij ua tsuag tsuag. Siab mog, kuv pib lawm na. Muaj daim cais qhua de daws no. Ua tus dab tsi? Di di rau kuv thiab mas los. Li mas, qhov txim no mas. Mus lawm os, mas nyob koj na. Bye bye. Ok, ua li ntawd mas Kab Txwv Laus, lwm zaus mam sib ntsib dua. Bye bye.